Ke mi sinei ei fos chepetek. Ika nge emon epwe fosun ngaw ngonuk, ika foffori ngaw ngonuk, iwe kopwe mecheres me chepetek ren ar fos ika foffor. Non fosun Merika era nge offended. Paipen era nge, non fosun Merika era nge, Great peace have they that love thy law, and nothing shall offend them. Fosun Chuuk era, watte kinamwe epwe nom ren ekkewe ir mi echeni an Kot kapas, ese fokkun wor met repwe chepetek ren. I'll be the first to say that even I get offended when somebody tries to offend me. Ika emon epwe fosun ngaw ika foffori ngaw ngeniei, pwan mecheres ai upwe chepetek ren. Ina pwata it's important that we remember this verse, ach sipwe chechemeni ei wokisin, pokiten ei wokisin a aitikich nge ika nge sia aucheani an Kot kapas, sia sinei met mei pung, iwe met emon epwe ura mei mwan, iwe ese tongeni an epwe affectini manauach pun kich sia fen sinei met Kot a fen era. Iwe met ei wokisin a aitikich, aitikich nge sipwe echeni, aucheani, anneani, studyni an Kot kapas pun epwe anisi manauach.